El amanecer llegó con un disparo que quebró el silencio del desierto. El eco se arrastró entre las dunas como un grito que no quería morir. Mateo cayó al suelo, su camisa manchada de rojo, y el aire se llenó de polvo y miedo. Lucía gritó su nombre, pero su voz se perdió entre los graznidos de los cuervos. Don Ramiro observó desde lejos, su rostro sin expresión, mientras el humo del arma se disolvía en la luz dorada. Padre Esteban dijo: Dios nos ha dado señales antes, pero nunca tan crueles. Mateo apretó el puño, sintiendo el calor de su propia sangre. No era solo dolor, era una promesa. El sol se alzó sobre la tierra rota, iluminando la primera herida de una historia que no conocía perdón. El viento sopló fuerte, llevando el olor metálico de la sangre. Mateo susurró: esto no termina aquí. Y el desierto, en silencio, pareció escucharlo. El sol ya estaba alto cuando Mateo abrió los ojos. El polvo se le pegaba a la piel, y el sabor del hierro le llenaba la boca. Recordó el disparo, la voz de Lucía, el rostro distante de don Ramiro. Se incorporó con esfuerzo, mirando el horizonte. El desierto parecía infinito, un lugar donde los hombres morían sin testigos. Dijo en voz baja: si sigo respirando, aún hay cuentas que saldar. El viento arrastró su voz como promesa. En la distancia, el sonido de cascos rompió el silencio. Tal vez enemigos, tal vez fantasmas. Mateo no lo sabía, pero supo que debía levantarse antes de que lo encontraran. Cada músculo ardía, pero su rabia lo mantenía vivo. El día recién empezaba, y con él su precio. El pueblo despertó al rumor del disparo. En la cantina, los hombres bebían en silencio, fingiendo no haber oído nada. Padre Esteban caminó por la calle con la cabeza baja, murmurando oraciones que nadie escuchaba. Lucía apareció con la mirada vacía, el polvo pegado al rostro. Lo mataron por nada, dijo, pero nadie respondió. Las ventanas se cerraron una a una, como si el miedo fuera contagioso. El eco de las espuelas resonó en la distancia, y los perros callaron. Algo había cambiado esa mañana. El aire olía a pólvora y culpa. Nadie sabía quién sería el siguiente, pero todos sabían que nadie saldría limpio. Mateo alcanzó el río seco, buscando agua que ya no existía. Cada paso era una pelea con su propio cuerpo. En su mente, el rostro de don Ramiro se mezclaba con el de su hermano Diego, ambos sombras del pasado. Todo lo que toca se pudre, recordó que le dijeron una vez. Se arrodilló, hundiendo las manos en la tierra caliente. No quedaba más que polvo. La brisa sopló desde el oeste, trayendo el sonido de cascos. Mateo alzó la vista y por un instante creyó ver una figura observándolo desde las colinas. No sabía si era un hombre o un recuerdo, pero su instinto gritó peligro. Desde la colina, don Ramiro observaba con calma, su caballo inmóvil bajo el sol. «No durará mucho», murmuró, encendiendo un puro. A su lado, Diego Vargas bajó la mirada, incapaz de sostenerla. «Es tu hermano», dijo con voz seca. Don Ramiro respondió: «El desierto no tiene familia». El humo del tabaco se mezcló con el polvo, dibujando formas en el aire. A lo lejos, Mateo caminaba sin rumbo, una sombra más entre las rocas. Ramiro sonrió apenas. «Que el sol haga su trabajo». Y mientras la luz caía sobre el valle, el precio de la venganza empezó a escribirse en fuego. El sol caía como fuego sobre el desierto. Mateo corría entre las rocas, el aire seco cortándole los pulmones. Detrás,
El eco de cascos lo perseguía como un tambor de guerra. Se detuvo un instante. El sudor mezclado con sangre. No son sombras, murmuró. Me están cazando. Escuchó un silbido. Una bala rozó una piedra junto a su cara. El olor a pólvora volvió a llenar el aire. Gritó Lucía desde la distancia. ¿Por aquí? Mateo dudó. No sabía si confiar. Cada paso podía ser una trampa. Corrió hacia el barranco, el polvo levantándose tras él. La montaña pareció cerrarse. El mundo encogerse. Sintió miedo, pero también furia. «No me van a enterrar aún», dijo entre dientes. Y entonces, entre el viento, oyó un relincho. Alguien lo esperaba abajo. Mateo llegó a un pequeño cañón, donde el aire era más fresco y el ruido se apagaba. Lucía esperaba junto a un caballo, respirando con dificultad. «Pensé que no saldrías vivo», dijo con voz temblorosa. Mateo respondió: «Todavía no me toca». Se miraron sin hablar. El silencio era más pesado que las balas. Lucía señaló un camino oculto entre los matorrales. «Lleva al viejo molino», susurró. «Ahí no te buscarán». Mateo asintió, pero sus ojos no mostraban alivio. Sabía que la calma era solo un espejismo. «¿Por qué me ayudas?», preguntó. Lucía apartó la mirada. «Porque lo que él hizo no se olvida». El viento sopló, arrastrando hojas secas, como si el desierto quisiera escuchar. En la hacienda, don Ramiro bebía vino mientras observaba el horizonte. Su voz sonó tranquila, pero cada palabra cortaba como cuchillo. «Nadie escapa del precio que me deben», dijo, dejando la copa sobre la mesa. «Diego, con la mirada baja, respondió. Él no dejará de buscarte». Ramiro sonrió. «Entonces vendrá directo a su tumba». Afuera, los hombres ensillaban caballos. El sol se ocultaba, y la sombra del poder del hacendado se extendía por la tierra. Un cuervo graznó desde el tejado. «Mañana al amanecer», ordenó Ramiro. «Quiero que el desierto esté limpio». Diego asintió, pero sus manos temblaron. En sus ojos, la culpa brillaba como un fuego que no podía apagar. El silencio de Ramiro fue su sentencia. El molino estaba en ruinas, cubierto de arena y silencio. Mateo encontró a Padre Esteban allí, encendiendo una vela frente a un viejo crucifijo. «¿Sabía que volverías?», dijo el sacerdote sin mirarlo. Mateo respondió: «No vengo por fe, padre, vengo por respuestas». Esteban suspiró. «A veces son lo mismo». El viento entró por las rendijas, haciendo que la vela parpadeara. El sacerdote se acercó, poniendo una mano sobre su hombro. «La venganza te quemará más rápido que el sol». Mateo apartó la mirada. «Ya estoy quemado». Esteban bajó la cabeza. «Entonces que el fuego te muestre lo que queda». Fuea. El sonido distante de cascos recordaba que el tiempo se acababa. La noche cayó rápido. Desde la colina, las luces del pueblo parpadeaban como estrellas cansadas. Mateo apretó las riendas del caballo. «Ya no hay vuelta atrás», dijo. Lucía se acercó, su voz apenas un suspiro. «Si vas, no regreses igual». Mateo la miró, los ojos duros. «Nunca se regresa igual». Padre Esteban los observaba desde el molino, su silueta una sombra contra la luna. «Que Dios te guíe», murmuró. Mateo montó y miró el horizonte. El viento levantó el polvo, y con él, la última duda. «Esta vez no correré», pensó. Dio un golpe a las riendas y el caballo se lanzó al camino. En el aire quedó una sola pregunta: ¿cuánto vale realmente la venganza? El amanecer trajo una calma extraña,
como si el desierto contuviera la respiración. Mateo y Lucía llegaron a un pequeño rancho abandonado. El aire olía a maíz seco y madera vieja. Un hombre salió del establo, sombrero en mano. «Buscan refugio», dijo con una sonrisa tensa. «Soy Julián, paso por aquí cada luna». Mateo lo miró desconfiado. «Solo una noche», respondió. Julián asintió, pero sus ojos se movían rápido, observando demasiado. Lucía se acercó al fuego, agradecida por el calor. El crepitar llenó el silencio. Todo parecía seguro, pero algo en el modo en que el viento golpeaba la puerta, en cómo Julián evitaba mirar de frente, hizo que Mateo no soltara su arma, y cuando el perro del rancho empezó a gemir sin razón, supo que la calma mentía. La noche cayó con viento frío. Mateo y Julián compartían café junto al fuego. «¿Qué buscas realmente, forastero?», preguntó Julián. Mateo respondió: «Justicia». El otro rió suavemente. «Eso no existe aquí». Por un momento, el silencio pareció sincero. Lucía dormía en un rincón, su rostro tranquilo bajo la luz del fuego. Mateo bajó la guardia. «Antes tenía un hermano», dijo con voz quebrada. Julián lo observó con interés. «A veces los hermanos son los que más duelen». Las palabras flotaron como cuchillos en la oscuridad. Mateo levantó la vista, notando una sombra en los ojos del hombre. «¿Por qué dices eso?». Julián sonrió apenas. «Porque todos tenemos una deuda con la sangre». El fuego crujió. Afuera, un caballo relinchó, y el miedo volvió a despertar. A la mañana siguiente, Julián lo llevó fuera del rancho. «Te mostraré un atajo hacia el norte», dijo. El cielo estaba gris y el aire olía a tormenta. Caminaron en silencio, solo el crujir de las botas sobre la tierra. «Tu hermano, Diego», empezó Julián. «¿Sabes dónde está?». Mateo lo miró sorprendido. «¿Cómo sabes su nombre?». Julián sonrió sin humor. «Porque yo también trabajé para don Ramiro». El mundo pareció detenerse un segundo. «Él te espera», añadió. Mateo apretó los puños. «¿Eres su mensajero o su sombra?». Julián respondió: «Soy lo que queda de los hombres que confiaron en él». La primera gota de lluvia cayó entre ellos. En ese instante, Mateo entendió que el pasado lo estaba alcanzando. Paso a paso, el trueno estalló, y el disparo llegó casi al mismo tiempo. Mateo cayó de rodillas, el hombro ardiendo. Miró atrás y vio a Julián con el arma humeante. «Nada personal», dijo el traidor. «Solo sobrevivir». Lucía gritó su nombre desde lejos, corriendo hacia él. Julián apuntó de nuevo, pero dudó. Mateo, con la sangre goteando por el brazo, murmuró: «Dile a Ramiro que aún respiro». El segundo disparo no llegó. En cambio, Julián cayó. Una bala en el pecho. Lucía temblaba, el revólver en sus manos. «Te dije que confiabas demasiado», dijo entre lágrimas. La lluvia empezó a caer fuerte, lavando el polvo, mezclando la sangre con barro. Mateo cerró los ojos, no por el dolor físico, sino por lo que acababa de perder otra parte de su fe. El amanecer volvió gris. Mateo se apoyó en una roca, la herida aún sangrando. Lucía, agotada, se sentó frente a él. «No era solo un mensajero», dijo ella. «Sabía demasiado». Mateo respiró con dificultad. «Todos saben demasiado en este maldito desierto». El silencio los envolvió, roto solo por el goteo del agua desde las piedras. «Diego está con Ramiro», añadió Lucía. Mateo la miró, incrédulo. «Mi hermano», murmuró. Entonces el precio no era la sangre ajena, sino la mía. El viento sopló, arrastrando las nubes.
Lucía bajó la cabeza. ¿Qué harás ahora? Mateo se incorporó con esfuerzo. Terminar lo que empezó. Montó el caballo, el rostro endurecido. En sus ojos ya no había duda, solo destino. El amanecer trajo silencio, no paz. El viento soplaba suave, arrastrando el olor a tierra mojada y pólvora. Mateo observó el horizonte, la herida del hombro aún abierta. Todo parecía quieto, pero dentro de él algo se movía. Recordó la mirada de Julián antes de morir. Había miedo, pero también compasión. ¿Por qué un traidor sentiría pena?, se preguntó. Lucía dormía apoyada en una roca, respirando despacio. Mateo la cubrió con su manta, luego miró al cielo. Las nubes formaban sombras que parecían rostros, cada forma era una memoria. Cada sombra, una deuda. Entonces vio algo entre las piedras, un medallón cubierto de barro, con el emblema de la familia Ortega. Y en ese instante entendió que su pasado y su enemigo habían nacido en el mismo hogar. El brillo del medallón lo llevó atrás en el tiempo. El sonido del viento cambió. Se volvió el silbido de una puerta abriéndose. Era el rancho Ortega. Años atrás, Mateo joven, su hermano Diego riendo, y don Ramiro enseñándoles a montar. «Recuerda», decía Ramiro, «un hombre sin lealtad no merece su caballo». Pero bajo esa voz amable se escondía otra intención. La escena se mezcló con el presente, la risa del pasado convertida en eco. Mateo apretó los dientes. Nos crió para servirlo, pensó, no para vivir. Vio en su mente el momento en que Diego firmó aquel papel, entregando las tierras de su padre al hacendado. El olor a cuero, el sonido de la pluma. Todo regresó con una verdad insoportable. Don Ramiro no solo había robado su vida, había robado su sangre. La tarde cayó pesada sobre el molino. Mateo se presentó ante Padre Esteban, el rostro endurecido. «¿Sabías la verdad?», dijo sin levantar la voz. El sacerdote lo miró con tristeza. «La verdad no siempre salva». Mateo golpeó la mesa. «Me usaron como herramienta. Me criaron para destruirme». Esteban respiró hondo. «Ramiro no te adoptó por bondad. Quería un hijo que no lo traicionara». El silencio se volvió espeso. El sonido de una campana distante llegó como eco del pasado. Mateo sintió que el suelo se movía bajo sus pies. Entonces dijo con voz baja: «Yo soy su precio». Esteban asintió: «El precio de su culpa». Las velas parpadearon, y el fuego pareció reflejar algo más que luz, la revelación del origen, del engaño, del destino que lo había marcado desde el principio. Tanto se nota libre del marrón, del gas enamorado en proscenios aus pau. El precio de su culpa. Mateo llegó a la hacienda al anochecer. Las ventanas brillaban con luz dorada, y dentro don Ramiro esperaba sentado junto a una mesa. «Así que volviste», dijo el hacendado, con voz calma. Mateo caminó despacio, la mano sobre el revólver. «Quiero la verdad». Ramiro sonrió. «La verdad es simple, hijo. Tú y Diego son mi sangre». El mundo se detuvo. «Mentía», susurró Mateo, pero su voz tembló. Ramiro se levantó, acercándose. «Tu madre trabajaba para mí. Ella eligió callar. Tú fuiste mi redención y mi castigo». El fuego del hogar crepitó entre ellos. «Todo lo que odiabas», añadió Ramiro, «viene de mí». Mateo sintió una mezcla de asco y vacío. «Entonces la sangre que derramé también era mía». Ramiro respondió:
Así funciona el oeste, muchacho. Nadie mata sin matarse un poco. El silencio fue largo, más que cualquier duelo. Mateo bajó el arma, los ojos húmedos, así que todo esto era familia. Ramiro lo observó sin moverse. Ningún hombre escapa de su sangre. Mateo dio un paso atrás. Tal vez no, pero puedo decidir qué hacer con ella. Se giró, saliendo hacia la noche. El aire olía a lluvia y ceniza. Afuera, el cielo se abría, dejando caer las primeras gotas. Lucía esperaba junto al caballo. ¿Lo mataste?, preguntó. Mateo negó con la cabeza. Aún no. Primero tengo que matarme por dentro. Montó sin mirar atrás. La luna iluminó su rostro, mitad luz, mitad sombra. Por primera vez, entendió el peso de su destino. La venganza no era justicia, era herencia. Y esa verdad lo hizo libre. Aunque doliera más que la bala, panto, pento. El viento soplaba como un suspiro contenido. La noche estaba quieta, demasiado. Mateo caminó hacia la hacienda con el revólver colgando a su costado. Cada paso crujía sobre la grava. En las ventanas, las luces parpadeaban, como si el lugar respirara con miedo. Lucía lo seguía, el rostro firme. Él te espera, murmuró. Mateo respondió. Ya esperó demasiado. Un relámpago iluminó el cielo, mostrando la puerta entreabierta. El sonido del trueno llegó después, lento, como un presagio. Dentro se oía un tic-tac, un reloj marcando el final. Mateo respiró hondo. Su mano tembló solo un segundo. Esta vez no hay fe, solo deuda, dijo. El viento se detuvo, y cuando cruzó el umbral, el silencio se volvió un grito. El interior olía a madera vieja y pólvora. Don Ramiro estaba de pie junto a la chimenea. Sabía que vendrías, dijo con calma. Mateo avanzó. No por ti, por mí. Ramiro sonrió. No hay diferencia. El sonido del fuego se mezclaba con la respiración de ambos. Me enseñaste que el hombre se gana su nombre con sangre, gritó Mateo. Y tú me enseñaste que la sangre es lo único que traiciona, respondió Ramiro, desenfundando. Los disparos se cruzaron, reventando el silencio. Vidrios estallaron, las sombras bailaron en las paredes. Mateo se lanzó tras una mesa, recargando. No puedes matar lo que eres, gritó Ramiro. Entonces moriré siendo lo que odio, respondió Mateo. Afuera, la tormenta rugía como si el cielo juzgara a los dos. Un disparo resonó distinto. Mateo giró y vio a Lucía caer. Corrió hacia ella, el tiempo volviéndose lento. Lucía, murmuró, sosteniéndola entre sus brazos. Ella sonrió débilmente. Ya no corras más. Mateo sintió el calor de la sangre en sus manos. Perdóname, dijo ella, por creer que podía salvarte sin perder algo. Las lágrimas se mezclaron con la lluvia que entraba por las ventanas rotas. Ramiro recargaba su arma, su sombra creciendo en la pared. Mateo la miró una última vez. Tu nombre vivirá en mi silencio, susurró. Ella cerró los ojos, el pecho quieto. El sonido de su respiración se desvaneció, y con él la última parte del hombre que había sido. El fuego siguió ardiendo, pero ahora solo quemaba por dentro. Mateo se levantó lentamente, el rostro cubierto de ceniza. Todo lo que tocaste se pudre, dijo, avanzando hacia Ramiro. El hacendado apuntó sin dudar. Así se limpia la tierra. Mateo disparó primero. El impacto empujó a Ramiro contra la mesa. El fuego alcanzó las cortinas, devorándolo todo. Ramiro cayó, pero aún respiraba. Al final, somos lo mismo, murmuró.
Mateo se acercó, el arma temblando. No, yo aprendí a perder. El trueno rugió afuera. Mateo bajó el revólver y lo dejó sobre el suelo. Ramiro sonrió, su último gesto de orgullo. Entonces morirás libre y solo. Las llamas subieron hasta el techo. Mateo salió mientras el fuego consumía la casa. El rugido detrás de él era como un corazón que dejaba de latir. El amanecer encontró a Mateo solo frente al campo quemado. El humo ascendía lento, como almas cansadas. Se quitó el sombrero, dejando que el viento golpeara su rostro. En el horizonte, el sol emergía rojo, mezclando ceniza y esperanza. Lucía, murmuró, ya no hay deuda. Sus manos temblaban, pero no de miedo, sino de vacío. Cada huella se borraba con el polvo. Miró atrás una vez más, la hacienda reducida a escombros. Así termina una herencia, pensó. Subió al caballo y cabalgó hacia el norte, sin mirar atrás. El viento arrastró las últimas palabras del oeste: venganza, justicia, perdón. Todas son la misma cuando el corazón se queda solo. Y así, el silencio reclamó lo que el fuego no pudo destruir. El amanecer iluminó la llanura quemada con un color gris suave. El humo se levantaba en remolinos lentos, y el viento traía el olor a ceniza. Mateo se sentó sobre una roca, los hombros tensos. Todo estaba en silencio, pero cada respiro parecía recordar lo perdido. Lucía ya no estaba, y el polvo mezclado con sangre recordaba su ausencia. Cerró los ojos y escuchó el eco de los días pasados. Cada risa, cada disparo. Nada volverá a ser igual, murmuró para sí. Sus manos descansaban sobre las rodillas, temblando levemente. El sol nacía sobre las montañas, dorando las cicatrices del desierto. Mateo comprendió, por primera vez, que la venganza había terminado, pero el precio permanecía. El viento traía recuerdos de Lucía y de Julián, de cada rostro que había marcado su camino. Mateo cerró los ojos, dejando que las imágenes vinieran como olas. La risa de Diego, el rostro de Ramiro, el fuego consumiendo la hacienda. Todo mezclado con la tormenta interior que aún lo empujaba hacia adelante. Todo esto, y sigo en pie, murmuró. Cada cicatriz dolía, pero también lo recordaba vivo. Comprendió que el mundo no cambiaba, solo él podía decidir cómo caminarlo. Respiró profundo, dejando que el aire caliente llenara sus pulmones. La vida continuaba, diferente, lenta, con cada paso marcado por lo aprendido. Entre los escombros apareció un reflejo. Lucía en la distancia, su silueta difusa por la bruma. Mateo parpadeó, dudando si era memoria o presente. «Estoy aquí», susurró ella, pero no se movía. Mateo caminó hacia el lugar, sintiendo que el tiempo se ralentizaba. La lluvia anterior había limpiado el polvo, dejando charcos que reflejaban rostros que ya no existían. Sus palabras flotaban en silencio. «Gracias por haber creído», dijo ella. Mateo inclinó la cabeza, cerrando los ojos un instante. La visión desapareció. Solo quedó la calma y la certeza de que, incluso entre muertos y recuerdos, la vida podía enseñar a seguir adelante. Mateo regresó al molino, donde Padre Esteban había dejado sus últimos libros y cartas. Cada hoja hablaba de enseñanzas y advertencias que antes ignoró. Tomó una carta con manos ásperas y leyó: «El hombre no elige la injusticia, pero sí cómo vivirla». El viento movió las velas apagadas, dibujando sombras en las paredes. Mateo sonrió apenas, un gesto pequeño pero verdadero. Recordó cada palabra de Esteban, cada silencio que enseñaba más que un sermón. Comprendió que la fuerza no estaba en la venganza, sino en resistir el odio que todo lo consume.
Su corazón respiró por primera vez en años. El sol alcanzó el cenit y el aire estaba quieto. Mateo subió al caballo, mirando el horizonte despejado. Ahora entiendo, murmuró en voz baja. Sus cicatrices brillaban bajo la luz, pero no dolían tanto como la lección aprendida. Dio un golpe a las riendas y el caballo comenzó a moverse. Lento, firme. Cada paso marcaba el cierre de un ciclo. No había celebración ni alegría, solo aceptación. El desierto parecía respirar con él, compartiendo su calma. La historia continuaría en otra tierra, otra sombra. Pero él llevaba consigo lo esencial, la paz de haber enfrentado la verdad y sobrevivido. El mundo parecía contener la respiración. Mateo cabalgaba lentamente por el desierto silencioso, los ojos perdidos en el horizonte rojizo. Cada piedra, cada arbusto recordaba la sangre derramada. Lucía y Julián eran memorias que ardían más que el sol. ¿Valió la pena? Murmuró apenas. El viento le devolvió un susurro, mezclando polvo y ceniza. Sus manos descansaban sobre las riendas, temblando levemente. Las cicatrices ardían con el recuerdo de cada decisión. El silencio era pesado, pero en él Mateo encontró algo extraño: claridad. El desierto no juzga, solo recuerda. Y él también recordaría, por siempre, lo que costó caminar hacia la verdad. Mateo llegó al borde de un río seco. Las llamas de la hacienda ya eran humo lejano. Dejó que el caballo avanzara solo unos pasos mientras soltaba la rienda con suavidad. «Todo termina aquí», murmuró. Cada charco reflejaba su rostro, marcado y cansado. El polvo se levantaba con el viento, llevándose los ecos del pasado. Cada paso era lento, como si la tierra le permitiera cerrar el capítulo. La figura de Lucía apareció una última vez en su memoria, una sombra en la luz. Mateo respiró hondo y continuó. La vida seguía, y él debía caminarla, aún con la pesada herencia de su nombre y sus actos. Entre las piedras, Mateo vio un medallón medio enterrado, el de la familia Ortega. Lo tomó en la mano, recordando a don Ramiro, Diego y cada decisión que lo había marcado. Un susurro imaginario de Lucía flotó en el aire: «Recuerda quién eres». Mateo cerró los ojos, dejando que el peso del objeto y la memoria se fusionaran. Cada cicatriz, cada pérdida, se convirtió en una lección silenciosa. La historia de sangre y venganza se transformaba en legado, no en odio. Sus labios se movieron apenas. «Esto es lo que queda, y ahora debo continuar». El sol se alzó más alto, iluminando cada línea del desierto, y Mateo cabalgó, llevando consigo toda la verdad. El pueblo despertó lentamente a la vida sin el ruido de la guerra. Los sobrevivientes aparecían entre polvo y ceniza, reconstruyendo lentamente. Mateo pasó a caballo, observando sin detenerse. Cada rostro nuevo era un recordatorio de que la tierra continuaba, indiferente. Nadie preguntó, nadie juzgó. «Gracias por todo», murmuró alguien detrás de una puerta. Mateo asintió sin mirar atrás. Cada paso suyo dejaba huella en el polvo, pero no buscaba aprobación. El mundo continuaba, lleno de susurros, recuerdos y sombras. Él estaba presente, y aunque todo había cambiado, sabía que también él podía empezar a cambiar. En la cima de la colina, Mateo se detuvo. La brisa movía su abrigo y levantaba polvo dorado. Miró hacia el horizonte, donde el desierto parecía infinito. Sus cicatrices contaban la historia de todo lo perdido y ganado. Susurró para sí mismo: «La verdad no se posee, solo se enfrenta». Un cuervo pasó sobre su cabeza, recordándole los inicios, el disparo, la sangre.
Mateo bajó la vista y respiró profundo. No había alivio, solo claridad. Todo el peso, toda la venganza, se habían transformado en una calma nueva. Cabalgó hacia la llanura, dejando atrás el eco del oeste y llevando consigo la certeza de lo que había aprendido: la justicia siempre llega tarde, pero deja cicatrices.